kita bersaudara sekarang dan selamanya dalam Yesus. Kita bersaudara dalam Yesus, ada sukacita dalam Yesus, ada sukacita dalam Yesus, ada sukacita sekarang dan selamanya dalam Yesus, ada sukacita. Because
peparan ni amang guru kami. Sino buti na kami ang guru, opeo masatay na ito kami berpikir. Kata pangapulot hata pasok-pasok, siap kamu raja di hula-hula namin. Perhiti tang yang mula tu katikin na yung mamasu matu hatta na mertua di bata. Dalam macam madaging na pertudio di seluruh peparan ni hanan yung. Asadabot son nidok di hamuna hula-hula namin. Piripok di bahu-bahu pasalongan. Pirin matu di seluruh na peparan ni hanan yung nutung-nutung mananggap ka. Tutu. Baik diraja namin. Diak ka huruf diadat. Dinaulo kamu tulas tubuh gini alami pasat arati. Rodo kami nang anak pemuda. Lalu mersoba kamu dah jadi hula-hula nami. Adik piraja nami so di tua dan sudah pulang sesakut jadi belia dan sudah na presiden na sosadi. Di sibendo nami na sosadi raja nami. Buti hulan dari 10 besar perusahaan si majujuk kami roh mersoba kamu. Plasma rohani raja yang berjaga. Tadi na dua sapat digaja na tepat ni hora kos mahamu anak diraja doho popara ni namaro di naro hamu manopa pahami hula-hula lalu di hami di juhut namar saudara doho di ayat sitiuti nang aka nadinopani pamaretata marbunga-bunga do nang tangan asa dohono masongon hata ni na tua asa pinatiko main na hujur di topi di tabian dia hamu saluhutna akka berenami peparan niya mengguru nabion sedusima hamu magih akka parsauli matutu jalan nunga tunggong loh las rohanani di haroromuna tongo di bagasat tigyong asa dohono masongon hata ni na tua babak namar halto na niaga tak dirobian oras mahami hula-hula muna nama jalo sileo-leo muna asima rohani Tuhan itu di batama dihamu pasu-pasuna nama itu jadi muna sahat be ulot dari bagasat sadario asa sahat main solu sahat tukoten koten tigaras muna sahat be adat parsarina duaunya mengguru namion tuhami hula-hula muna hula-hula naposo asima rohani Tuhan sahat mahamu gabian urut horas-horas itu jadi ala nunga sikok peulot di bagasa sadario dihamuna par musik nami naik pasikopon nami maulon nami lamar hula-hula baru asa dapat masuk hata di nabi tuan dinaungel tio binati perhata asa baik kamang masih tio nas padu murot asa hata mantap perdedeng kebasai iliado di ita sadario ay pason duhut kasih atau siar turatan perdega bahasa ini tong-tong tahun di natulang nami natulang roro kami sos sesimbatulan ni boru
mas telas loro nami sebetulnya tersonggong doa menaki narong anak ni upung nami on na padokok kami menaki onggo hami roharo nami ala nopung nami don asaro hami pinoparra do hami on jadi roh pungon naki simatuan iboru do ina mulai ate maju Tuhani dapat do iho opung pinoparmo sada anak sada buru dapat bahwa puna sia anak sia buru ngamar ngapala tikos pe nyupung ngami ini jadi mulai ate gorang ma itu kata kita doko salubna tu saya tutu hata ma natulang mengalu-alu saya tutuhani ma jalo panirion asaya jari tulangi tuhani kita natu dia pe natulang lao mangalaka do pature-tureon aka lain namion suak-songonian non tuhata mama dongani amuna sudi pinopari tulangon lapar borat tulangon satu parsatokinani tu opung ngami opung oda pe ibu tuhami lumporok pinoparmu na apala kahabe ho opung ngamar boru ngamar anakku ngamar popu ngamar siya boru siya anak apala tulos mahal azar-azari ma parumemi do anak mi apala azam asarok su tature-ture ho ade pungade unang lupa ho isi sude lihat ni aka hula-hula tei berjudo turangi tu boruna ikos do ibai borunai tang luka ido pasu-pasu ni tuhani na buluni ade pungade sonariot rodo kami mabuat laupang rikion nabui patupahan unang bereng aka pinopar ni tulang namion na sedia kurang ibon namion ale pasu-pasu ni tuhani ma kita jalo tuhita asa tung iramoti tuhani kita sude naisonor adok sisa tahun depuk Nabi Raja Barkanan Ababan di bangsa Pakistan au sian bereni Sri Kermaau ala bercatabi au lumobi duluan akamata raja dok nata soribada natulang da burju dauli lagu abe siap bereni tulakon songgok doro haku dabado habe bilang-bilang ni tulakku Oda beraja Nabi iboto hami natar guar do HP si batuan iburu di bagasa patikino marduka dina nauli marduka do nadengan molo be aruk tamba nauli nadengan ikom mabasi babotowan Raja Nabi Raja Bulun Gemobi di dia do tulak kuna posai kita sudah ya. Oh Jawanya di Jawa Timur. Oh, iya. Inilah adat Batak. Tapi aku lalaimu. Kalau adat Batak, kalau sudah menerima berkat dari Tuhan, lakukan adat Batak. Garar adamu atau bayar adatmu. Buat pestamu di orang tuamu. Marganya apa? Marganya siregar. Biar taruli hula-hula tak. Biar terpuji mertua kita. Jangan takut, aku laimu siap membantu. Alaba Raja Nabi Raja Bulun Nungaliling terbaik naima tulakon na burjuon dok na tulakon halai ondo pedi boto kami pedon Nabi tulang dan kamu masakap na uli sakap na dengan sian ada di habata kota tu tulang Nabi on atrat tulang iba pagidon Nabi na tulang. Bisa ada
atasam Jalur Tuhan Sailas Maruham Jalur Tuhan Sailas Maruham Pangakuna Medmeda Tuhan Nasohea Masari Dote Allah Tuhan Rohakuma Buleho Tuhan Nawe Beleho No Uga Belas Diroham Jalur Tuhan Sailas Masari do Allah Tuhan Rohakuma Buleho Tuhan Nawe Beleho No Uga Belas Diroham Jalur Tuhan Sailas Maruham Jalur Tuhan Sailas Maruham Iya, tapat ke mana pulang? Tapat ke mana baru tinggi na baru? Halo. Mana tinawa bahudong manis di rumah. Otik sosadia be raja nami so sakti nami mana pangurban nami tuh kamu bulan nami berkana beban. Saya amat tadi batama atau mangkau di pasu. Iya, mati tu. Kalau nami abang guru, bupin nak kani dia kasanggup di rumah dia kasanggup no di meto katikin neng bro. Gabi. Masih gunung mama terdita na berulah buru. Gabi. Gabi mah hila nami anak muda buru nami gabi baru main pengen abang guru. Gabi itulah. Di taringo di dong di pasar tamu. So sati mula panguru bimu tu kami udah masalah seorang nami abang guru. Di lalah muru kami na ima di ulau nami manang pulau tadi pasari bantuan di dahangon. Gabi itulah. Anggiak mata yang nabi tutu hatta ditapai madi hamul selup nara dari pamurun nami. Agak gabiun, ahi paso, angka si jamal di tangan. Nang agak bisuni dia kapal para mutu katik tidak naik bu. Di sialan nang di pasar tamu tuh kami ni. Pangurun nabi nasihat nunai. Bukan naik besok hatta di dato tua. Berdalam berbaru manu pino-pino Horas mahami ulah-ulah nama jalo. Dan yang nabi tutu hatta tidak baik mah sikapnya diamu. Aku nabi namanya. Untuk si bang guru. Gabi itulah. Ada duit aku. Manang duhame nungaruh hamu. Manabot kami ulah-ulahmu. Bisonu pada dihami do. Kuno tumulak tendok kamu nak asarong bolomu. Pergui bir. Siat pangan di bagas nami. Tadanau maulah ada tidak. Buti. Sada. Inganan na sudi mahamurak pernah pergui bir. Kalau suka saat kami maraja nami Indonesia. Berjadi pamurul. Ulos. Muna saluk na raja pamurul nami. Ada dosma. Sono harapan nakaning. Maulutung sadapi nama jalo sudi mahamu sebetulnya guru nami naung dapat tersuri memang guru las maruham diurus naung pasat tamyo gajang mau butuh ke pikiran engkau alasa sa suruh satu bagian di tikaras pasat tamyo urus untuk ama guruku didik mahita gabian didik mahita mangulu sahabat tu gabian rumah di pas-pas Tuhan Berarti itu. Jadi sorry mak, nang kita sudah. Kami asal sabi hari urunan. Baik udah sabi. Sampai Prabowo
Tuan Ibu wargana Siregar. Di tahu mana engtiu di Bamatu Panuhata. Baik kamu masih ditiu. Juga seperti kino dengan merdalan bulauka dilihat Tuhan taruh cuaca natorang jadi dengan hari beribuan besok kami seluruhnya ima peperan diuputa ursak mengatasi nababan buru biri nang IBB duhot nang nongat tamar badan seterus buru biri nang IBB ima diulut tadi bersari betul ni dahangon perjulun adu duhami turut berduka cita duhami marhabuk ni roha di parlau ni dahangon muludang buyau dahangon do nagabi mengganti honau dia kaulo di tempat kanaban magus ada manang nunga borwas ada na tua sana keluar ke besar di ursak mengatasi ima habuk ni roha kuno berjulu do habuk ni roha nami suri dia habuk ni roha teh ulang lubah hitam bertangiang dah tong lupa satu tak suri ai guru itu hatta do suri lakata guru itu hatta do suri ngulut tak di suatu kami pengurujun nami ulang dari kamu nilai na mulu ala nilai tu nilai do dan toh hita na berhamarang alai holo natapaki dia ka berhamarang yoni dia kau ulas ni roha do habuk ni roha ino na lebih ketubot atau ketika nang roha lima pisan nami tu suri keluarga dia pun bertua ternubi tu amuna akayan kon nami ale jadi asal ni roha teh dapat kami tu ketika nang roha jadi di son asatun nami mai laos di soma mula-mula na di soma mangaliak na laos pasaton pangurubion namin non busa pangurubion perumahamu hasultul lao masa masih siwa kita dia karena warna-warna ang parusin namin may magodang na Tanang dito, susi tapos uli, minimay salah-salah kumagoti sorapi, kipili nunupake sesuatu pati naman kajarian pagkakalas tinoa sorapi, kipili nunupake sesuatu Niyano karo hati Kasoboy Bemagoy Paganado Panababang Ikaw latu Wakiona Soraki Bikini Nuntuk pake Susuhati Tapi naman Nadaryo Pagkapalas Tirahan Soraki Bikini Nuntuk pake Susuhati
Orang sampai mau ingin untuk berbeda. Iya, kalau kita Dinudoho, didosabi, magodoho, magodoho, urang peso, kamulako, duliaho, lumbateho, lumbateho, lumbateho. Sakit firma dunia mo. Sian dengan sahuta parrobas amaina dan kami dengan sahuta mandok tuamu pona nami ala satu pinari tarwanata nama amat tarasari matuon tu paradianan parsatok kinani pos rohanami asko somon hatanami nabodari ikrasok kamuma amat tahun mendapat Tuhanna satulus rohana anggiat dia debata ibadah di siamunna kabar tu hapor siamunna siap kami dengan sahutamuna doa kabar hubas di hamusun nami walau petuk somodina kali pakubesion nami di mobil data sadarion dina orang sekap kurang une dia kapakubesion nami di data sadarion anggiat panggilan nami tua karina mangihut dan ditapai di kita sada dusni roha sanggiat kui ulah unata ulah unak kanadingga di tonga-tonga ni hutat tahun dan kami donga sahutanani esa watamuna dokonoma songon hata ni na tua-tua na mandok asa gala-gala seteluk bateluk mandagul-dagul melutupi na orang sikop orang dugaan pangulahonan nami sian saya Tuhan tama totong na mga mulapul. Dia muna terus yakun di laikon. Yang laikon tidak pun juga tahu. Ada yang mulai dari laikon. Saat kami di rumah aja itu betul tidak masalah kembali. Sering hari mata pada wanita tidak bukan. Habis sampai berlokon yang kita berlokon. Haji mula bitar kami dan berada di lain kami lain sebesar. Itu hari bagi orang tua. Tinggal maafi hari dan dua. Lima bapak saya yang 2 tahun. Isi maham si guru. Kalau belum di kuasa tahu. Nawak kembali bagasan. Jadi di itu. Tokku. Oleh ada mari Tuhan. Mengabe. Asib di tahun kamu. Rapat rolai kon banget dulu sila di pari hari itu para mula maluli ala wali dan kon itu saya baru itu aloho pengajuan Jumat ke berekon jadi suang ni tuan itu mula dan aku nilai ku si son dan naik bagi dulu lagu mulai permusik tak kita tu lagu lagu lama tu. Hari itu kita dalam ulangan dari persilahan. Itu dia nemu. Itu sering lagu dia. Oh my tidak. Moloi damani roha. Oh depan musik. Tolong coba. Persilahan.
kami atas nama pemerintah setempat songon nalahu pasahakton songon kati papapungan nami bahwasana naturut do kami berduka cita di persari betoni Batulangon tumpe songon haroro nami dihamuak katulang nami dohok katulang nami marbuha kainom mahamula. Jadi memang songonido natulang molo dihanguluano ikon dalanat talo hamatea arong perjolo arong perpudi. Jadi songon hata naman dokon titik kitubu datulangot sudido solma maras ngiroha mengkel ali nung dialak tuhatay datulangon sudido halak tangis wala ni mana do namikkel alana adi bae pe mana tinganan kasonangan ni. Jadi Pangiruan nami sungot tu natulang dohot tu keluarga besar sude ba tangiang ma boboy natulang asa ang giat boy permudu-muduong mo aka pinopermo sude do aka pahupong. Jadi sungonido nakpiningan ale-ale mapilagwat eh. Jadi mula songok kami sa pemerintah setempat gabi itulah kami tuhan mo par musik namin bigkamu masuk udang parusibi udang parusibi. di kanto taulaw yakabaradato di Bereton. Doni mari ang mga turunay. Grabe ito lang. Doni ang mga kapasupaso. Nanirehon yung kalahula-hula sa luhok na dohot akan marolong niroha. Tarluoy mari hawak ka na harabarangin. Iba di hamupungan di nawaban. Natong magkaudalang pangurupyon. Tu berenami dohot las niroha di kamu tu habos uton bulun apalatikon. Ami mandok siaponan hasil patulang banggeruhai bolate manang dihamudake. Sok-sokoni nang sa power tesepak. Tarlubowi di ali-ali ni berekon nak mandokon. Siang mulai darah kinarpak dulu sida. Bahkan dibagi dulu nak kaningan. Ede na terakhir dari di dulu sida di ima gitar sigok di ali-ali. Do akka di malaho. Do di akka perminuan di labo tua. Alai arung hakurangan nasot. Bolo halak na marilali, kita mo kau bahasa manuk ibialan ke kotek-kotek lahu berpira. Sirang maraliale lo yendo nama jadi lima hurangan dan idealiale tak di pasar hati awa no pasato ni dari taru lima hulundak dari pasu-pasu hati. Lima dia muak kamu guru nami tepe atarohonon dikendung ajonok asarohonon masuk hati di gue ke asa cuma di 10 itu mah 7 man 11 uwe 07 keluar 02 ada pasu ada gabe nabi rasa butuhane
apun nami may marto na jauh arwa jauh sirnai ata duti dan duhut kieu menalone asu gawe horas nabi nasa una unang bosya asa sa masulu sa matibotyan luka sa bere ulanon di potarion sa may tasaluk na tu parhorasa tu panggabian jadi ang guru na uliu pero pasatay ma tu hamuna asa apu hamu hata dauli hata ringgar Mulut tadi bengas sadarion Wataraja ina kesuribada Sotong tok kami siap buruni Ulu-ula nami Ima Pangaptu Hata nauli Hata nalingkan naung pinasatmu Terlumbawi di hamu Saluhut na ula-ula nami Lebar jolo mahami sian buru Pasangatun Hamulatan ni rohanami Tuhamuna Saluhutna Dongas sahutani Hula-hulaku Isom mulai moting lekon bunga tunggudang hudalohami akka pangurupeng muna baik di materi sosoninang diapka tenaga kami sen pemburuan di hula-hula nami untuk mula tunggudang matu hamuna ang gitma ditabay tuhat tani hamuna raja nami bungas lautani hula-hula nami ditabay hamu di gajang ni umur tabay hai pasut tujulan nariong sosoni manang di hamu saluhut na hula-hula nami di naung ris samu raja nami songon na manawin jojor songon na manuani pasahaton pasugabi pasuhoras tuhami yanak pemuna asa tuak may diabara nami jujung di sama jujung nami abing nang diabingan nami asa daw maason pasan na tutua asa tiko main geringgir bulung nai rata-rata sudi hata pasu hata panggabi perhorasan ng pinasakmo tuhami terlumbobi ma tuhami bunani asuhuton say pasauton ma atong amat tamartua di bata asa pertumay na duhur tutu ilote panggabi perhorasan ng pinasakmo raja nami sayunang mamuwa sitok kamay atong ang umose asa naung 10 itu ma tutuman 10 walu panggabi perhorasan ng pinasak mo rin rata nami apon nai mayatong huwag martong ni jauh sagat kami tomat raja inata soribada raja ina soribada mula digurang ke bahasa keluar kami nga berkorban tuamu di waktu berkorban mana di materi raja mada ulah di tamar mada ulah di tuamu tiala sidok bolong rohamu saksi waktu hata pengapuan tuturin na dur tio-tio ni nalote hata pasu hata bulan orangnya pasang muna saya unang maumba jelas itu ke pulau mosi asa cuma 10 itu bina 7 menit 10 walu hata pasu hata bulan orangnya di pasang muna tiap buat kami main hot martonga bagasi saat-saat di Solo mena saat-saat main tubotian ni 300 toh main turun tangi bulan asa piri taulaun ima ulaun ada abata kota ima di pasar di perlawan dalam namion seliling mahita bangulu saya jaga benjala hut di dua huti Tuhan putih mengata pangapuluh siak kami nungalau dongan dewa tunandau diala pisuan na tubanua gijangi Bedo kita laum sih Saludo martangiang
tinalau to gitai tinalau to gitai. Hite guar di debata ama anak dohoto di perbadia. Amin. Di dok Tuhan Yesus ahu do dalani dohot hasitongan dohot anguluan nang adong nasa tu amai ia somar hite sianau saluhuk nana nilihon ni amai tuau ido naro tuau jaladang pabalioku naro tuau martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang paroha ama na sumurong parpoholong roha situtu dilehokodo anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean ala ni dosa nami jala di panguluhodo ibana asa dapotan hati koran pakirimon dohot hamuluak kami asima roham dihami sai ajari jala apuli mahami asa unang madele hami ala naong jinumi dongan namion sian lambung nami lehon habor siaon na tugu dohot dengan eroha dipakirimon na mangulu tugagasan roha nami asa unang marsak calaman diri hami soman akan aleban naso marpakirimon kahiti maroha nami dokpakko ay hodo pangapul di hami sasada roha nami mangkobusiho asa marhapor siaon cala marhatok tongon roha nami be tuho asa marsigat tuho hami salirin kami di tanoon asa terbaik kami musyaik mandapotoko di bagasan hati uron dohot asa kapon. Amin. Panay pada pahuriata belum akan nawapik ngomong di patu sosial ni huria. Jadi disong arono di patu pahuriata do ruas ni huriata di mas sosial ni huria bahwa sana nado do ruas ni huria HKBP natur buka cita di permodeng ni opung wartua di sana. Untuk sesadia pina-pina tuhan yang huriat tadi soal asimar wani tuan tadi pimana tinopa ina golang-golang do anggora rahut na untuk sesadia pina boy terpatupan yang huriat soal gatigarang bunga di persari maduon ni aman nama di soal saya tuhan nama aman bohi pasuna taruhona tamang amata nata baru-baru konwain keinganan parbadaan inganan paradianan parsapokinan di angkanang Cumolo maru cumolo ujaha mahatani debata nagabi ujaha lumobi nama apulin saluhut roha di keluarga na dinadikon ni amang na tapadok adukon surat Efesus itu 2 silan ayat 4 sahatu ayat 2 songonoma didok di sini alai anggo debata para siroha buludu jala perholong roha nabalga maradepuk kita jala rapon Kristus do di pangulu ibadah hita akan mate di bagasan akan pangalau sion nasian asing roha do ungahir nana luaham gabi rap di pangulu jala rap di babak kita turong goman Banua Gijang di bagasan Kristus Yesus laos padu sahaka takas do di rokhatan ini batang tuhita na bungu di sok lumobi di keluarga besar nababan ima na tininggal honi amang kopong martua Yeremia dolyo dirok dakotan halwaon do nasa na borsea di Tuhan marhide-hide asi ni rohani debata nasa na borsea di Tuhan Yesus na daw panguluan no do ibana nang pemate pangalake anggo daging na di tanong jadi Banua Gijang alai conok doho di akka nama cuhu kuharno di dia dua rori tolu halak komo majo guarni Tuhan di sibo katar calaro panopat nasida atong liberet modo sian habang sam nabadiai majongjong dohami di po bunya lamon baru-baru bakke ni amanami di bagasan lungun ni roha dohami Tuhan nabung on binorhon nang jumolo dia lapor sada amang siat tonga-tonga di keluarga besar nababan lumobi matuhan
di bagasan ilu arsak merohado ina nami rakot atayanakon ima keluarga ni amanami ng jumulo marujungon kodo pangabul na sumulong alani upasahat kami do Tuhan saluhut keluarga na magkaholongi amanamion ng hakka ale-alena longat tubuh ng hami akka dunganna ditong-atongan ni ruas ni Huryami asa tok-tok ko Tuhan na marguguhon mga puli jalan na tok-tok patuluhon Tuhami dalan na hinawamohon ni Rohang upasahat kami bakit ni ama namion tutangan asin ni Rohang ay horo debatan na mangulu doon debatan ni halap ng mate pupuji kami maho Tuhan ay akan naligado di aturhoko di ngulong namion Tuhan debatan nunga di patupa keluargaon sadarion ulaon adat sarimatuan ni ama namion takas dori botoho siang na sogot sa hatu tikyon ragam di akka ulaw di patupa hasutonon Walatung jupak ko akka pambahenan parulaw dohak pagkatayon nahurang linggan di jolong di namangulahon adat sarimatuan ni ama namin na tuwa-tuwaon sa luhun ng keluarga marpangulahi maroham say pasikok ma asin ni Rohami di agka ulaw namin sa darion unang tumpay-ngot-ingot agka hahurangan namin urasi kami Tuhan malujuk pangho agka hahurangan pangalosyon dosa namin asatong gabi silas ni Roha ulaw adat sa rimatuan ni ama namin lumowi di hasuhuton namin sa darion cara tahu kasangapon di buwarmo na badiyay satok dinari buwanon namin tarohon kami mga ama namin tuinganan para dianan parsatok kinami upa sa hat kami mangulo namin Tuhan tramo di mahali sa hanto nasun di bagasan namar dame-dame di bagasan las meroha di bagasan kahipasong alay lumobi di bagasan pangapuliw lewat tubuh nasyang koy marhide-hide anakmu Jesus Kristus Tuhan namin calama tanging namin amin. Anong doa man ang isugboy Tuhan Jehovah di batatay. Anong doa man ang isugboy Tuhan Jehovah di batatay. Itong doa nalaw maaw doa man ang isugboy. Itong doa lamaaw tuna disungkoy lamaaw tuna disungkoy tuna disungkoy itong doon na lamaaw tuna man na disungkoy Sahur nababan manang opong martua Yeremia Dolis pasu-pasu Tuhan debata maho lahoruang doh laobongot olak nion rodi saleleng ni lelengna amin. Pasti timbang.
sonang mamodom hona martuai. Sonang mamodom hona martuai. Namaradian sian ulau ni nani ulamu di hajol maun. Namaradian sian ulau ni nani ulamu di hajol maun. Jalan namangi utus surgo. Jalan namangi utus surgo. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus si pangulu kami, tutangamu pasahaton nami nuaeng dongan nami na tuon. Jumolo hudok kami mauliati tuho marningot sude denggan ni basam. Akan na pinatongonmu tudongan namion tagad di ngoluna. Tu asi ni roham hupasahat tami ibana. Ramoti podai togu-togu mahami be rodi si solhotna asalam sada rohanami mangihutok ko si pangolu jala si hokopani. Anggiat lam mangulu hami di bagasan hapor siyaw dohot pakirimon na sitong mga sahon pakokop mo na badyay na humokop pami atam na sitongi rodi bagabagam na soolo mo bayma patoktokon dohot mga ramoti daging dohot tod dinami tuhangoluan na saleleng nileleng na naong pinaradem di hami di banua gidjangi. Amen. Ale saur nababan manang opung martua Yeremia doli. Siatano do parmulan ni dagingmu ikon mu lagi jolo gabetano. Alai Tuhan debata namano paho. Dohot Tuhan Yesus Kristus nama kokopo. Dohot to di parbadia nama jauh hurianai Tuhan uluan na sora suda. Ima mangaramutiho pai maro ari parpudi ari haheheon na balgai. Dinaroti kina begeo ni saluhut halak na ditanomanima suarana. Dungi ruar bema akasibahen na denggan hehe Tuhan uluan alai akasi ula na jahat hehe tuo. Amin. Mari di Siat panomanon. Doku sebamatago siatano mano. Suang mangulu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Suang mangulu bahenon ni Tuhaku, haleluya. Mangido di kanyang hapapatay ali amanaki. Ali amanaki dari dunia saya dia makan saya maharaja saya mau mengambil di gunung Somon dari dunia dia makan saya luar siapa hari saya sama dengan Somon pada sana itu saya coba manusia dan kami itu baru dua makan siapa orang maharaja oh dia sangat sendiri di dunia. Didongani asi di rohani Tuhatan Yesus Kristus. Dohot tolong di rohani debata ama. Dohot parsaurang iton di parbadia mahamu salurna. Saya masih pada don aporsiai. Saya masih